Ketika saluran nafas itu meradang atau terinfeksi, udara yang masuk ke dalam paru-paru menjadi berkurang. Saat peradangan terjadi, akan tertimbul lendir dan dahak kental sehingga timbullah batuk yang merupakan usaha tubuh kita untuk mengeluarkan lendir tersebut. Persen dari pasangan usia subur di Indonesia menderita Koknea sendiri adalah organ pendengaran yang berfungsi. Semoga bermanfaat. Salam sehat. Halo sahabat Premier, saya Dr. Rita Rogaya, spesialis paru yang berpraktek di Rumah Sakit Premier Jatinegara. Sebelum saya menjelaskan, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Terima kasih. Bronkitis adalah peradangan saluran nafas utama di pernafasan kita, di mana saluran udara yang masuk dan keluar dari paru-paru itu akan melalui saluran pernafasan tersebut. Ketika saluran nafas itu meradang atau terinfeksi, udara yang masuk ke dalam paru-paru menjadi berkurang. Saat peradangan terjadi, akan tertimbul lendir dan dahak kental sehingga timbullah batuk yang merupakan usaha tubuh kita untuk mengeluarkan lendir tersebut. Gejala dari bronkitis ini adalah batuk yang dapat disertai dengan sakit pada tenggorokan. Pada kasus yang berat, batuk ini bisa juga menyebabkan nyeri pada dada. Kalau sudah menjadi sesak yang hebat, ini bisa juga menjadi penurunan kesadaran. Penyebab bronkitis itu bisa disebabkan virus, bisa juga disebabkan karena orang yang suka merokok. Jadi orang yang merokok ini rentan sekali menjadi timbulnya bronkitis. Kemudian orang dengan sistem kekebalan tubuh yang lemah. Di kekebalan tubuh yang lemah ini biasanya terjadi pada anak-anak dan pada orang dewasa berusia di atas 50 tahun. Yang pertama adalah bila batuk yang disertai dengan demam. Batuk disertai dengan sesak napas. Kemudian bisa juga batuknya itu mengeluarkan darah dan waktu batuk ini terjadi cukup panjang. Jadi lebih dari 3 minggu waspada. Ini harus segera kita berobat ke dokter untuk diketahui apa penyebab batuk ini yang tidak sembuh-sembuh. Yang pertama yang banyak terjadi di masyarakat adalah merokok. Oleh karena itu, hindari merokok. Lakukan olahraga secara rutin. Menjaga kebersihan tangan, mencuci tangan setiap beraktivitas. Ini sangat penting untuk menghindari infeksi. Menggunakan masker dan yang sangat penting juga mengkonsumsi makanan-makanan yang bergizi. Sekian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Salam sehat.